Hmo no tuaj ywg poj niam cov kua txob na. Poj niam cog tau ib co kua txob rau pem teb pem vaj, tsis yog teb tiam sis ua ib thaj ob peb nyuag pav kua txob, tab sis cov teb ne cov tag nrho pheev no mus rau Suav no, mus no rau puag tom cov hav zoov ntsuab tod los mus rau sab tim no tsis yog kuv li os, tiam sis mas yog Meskas muab rau sawv daws cov niam txiv Hmoob lauj, muab rau cov niam txiv Hmoob lauj, cov niam txiv Ka Lias lauj, tuaj ua kom sawv daws txhob laj laj nyob na. Cov no puav leej yog teb tag nrho lawv tuaj laij tib si, lawv tuaj tauj dej tib si los kom sawv daws tuaj cog kom sawv daws txhob laj laj nyob txhob kho siab no na. Teb chaws Meskas no mas Meskas hlub Hmoob no na, ces lawv coj muab tej teb no pub rau Hmoob ua si, ua teb ua si kom txhob laj laj nyob kom tau noj. No ces wb tuaj no cog ob peb tsob kua txob, laus thiab ces laj nyob tsev tuaj cog kua txob ua si kom tau noj. Wb cov kua txob no wb twb noj tau ib hlis ntau no lawm tsis qig li na, kua txob txi ncw tas tas li na. Noj kua txob ntsuab los noj tsis qig, noj dab tsi los noj tsis qig li, ntau tiag tiag li, ncw tiag tiag li. Saib no kua txob li kua txob xwb, cov no tsis yog nplooj li na, cov no kua txob nkaus xwb na. Kua txob mas ntau tiag tiag li na, ntsuab vog ntsuab mus nkaus li nplooj li na cov no. Cov no yog quav ntsuas, Hmoob cov quav ntsuas nyob teb chaws Nplog. Peb cov quav ntsuas nyob teb chaws Amelikas no zoo no lawv nqa noob tim ub tuaj cog thiab xwb, tsis yog teb chaws no tsis muaj quav ntsuas na, tsuas yog muaj noob tim ub tuaj xwb na. Ces poj niam coj cog ncig ntug no, yog niag pav kua txob ntawm no. Kua txob no xwb yog ntau thiab os, ze 200 los 200 tawm tsob thiab os, cov kua txob no zoo no xwb. Ncw tiag tiag li na, noj tsis tas noj tsis qig li na. Cog noj xwb ces cog mus no xwb ces tseev noj li na, cog noj xwb ces ob niam txiv noj xwb, cov me nyuam ces, me nyuam Hmoob Meskas no ces lawv tsis noj kua txob li, Hmoob Meskas no. Lwm tus cov mas kuv tsis paub, kuv cov ces noj yeej yog tsawg. Ho dua li ces lawv noj khoom Meskas ntau xwb. Tej kua txob no cov me nyuam Hmoob Meskas tab sis no lawv tsis nrog peb cov laus noj li na. Ces ob niam txiv laus xwb ces 200 tawm tsob no ces noj tsis tag li. 200, thaj tsam li 200 tsob rau ib kab no yog 20, ib kab no yog no 20 tsob ces ob kab 40 tsob ces thaj tsam li 200 tsob cov no. Ntau tau tau, ob niam txiv xwb noj tsis yeej li na. Qhov ntawm no yog ib tug Meskas tuaj ua, tab sis Meskas yeej tsis tuaj noj li, tsuas tuaj cog ua si xwb qhov no. Meskas wb tias kom wb de noj los sis wb tsis kam de thiab, qhov Meskas cog lawm ces yus tsis kam noj thiab, Meskas li xwb ces klees cai lawv thiab tsis xav noj. Lawv cog lawv ua si los yus tsis noj, lawv kom yus noj los tsis noj, noj yus li xwb noj tsis tas lawm. Lawv tuaj tauj dej tib si rau peb ywg peb cov qoob loo na, no yog kuv tab tom ywg ywg dej na, ywg dej rau cov kua txob no. Sawv daws hais tias thiab kuv hnov cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob sab teb chaws Nplog lawv tias peb nyob teb chaws Amelikas peb khwv khwv peb tsis muaj chaw tsis muaj hnub so li, tab sis mas lam dag xwb na, nej tsis tau tuaj txog Amelikas nej tsis paub na, cov tias khwv khwv no mas lawv lam hais rau nej xwb. Peb ua hauj lwm kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no tau ib xyoos ntau xwb kuv hauj lwm los laus li no na, kuv hauj lwm los laus no tsuas ua ib hnub 8 xuab moos xwb na. Ua ib hnub 8 xuab moos xwb ces qhov seem no ces los nyob tsev, ces tuaj ywg zaub ua teb zaub, mus ncaws npas lauj, mus ua si lauj, mus caij no cas kas yas lauj, caij lus thij li Hmoob hais na. Ces tej ntawd xwb yeej muaj ua si ntau ntau yam, peb tsuas ua hauj lwm 8 xuab moos xwb na, peb tsis tau mus npaj dej npaj taws txiav dej txiav, mus txiav taws nqa dej li nej cov kwv tij neej tsa nyob ntuj qab na. Peb ces Hauv peb cov tsev ces dej los yeej muaj, hluav taws los yeej muaj, fais fab yeej muaj ces peb tsuas ua lwm 8 xuab moos xwb ces peb los ces peb ua lwm yam tauj xwb, peb tsis tau mus npaj dej npaj taws li na. Ces peb tsis khwv os. Kuv hais ncaj qha kuv lub neej xwb na, kuv tsis tau hais lwm tus lub os. Kuv lub neej nyob teb chaws Amelikas no tau 30 xyoo no ces kuv ua hauj lwm tuaj txog teb chaws Amelikas tau ib xyoos ces kuv pib hauj lwm los mus tav no kuv yeej tsis muaj qhov tias yuav ua li Hmoob Amelikas hais yuav khwv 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 tsis tau so na, lam dag xwb na. Wb niam txiv wb ua ke tas li li na. Poj niam ua hauj lwm kuv hauj lwm ces yog wb ua ib tos wb ua ib siv xwb ces wb los txog yeej ua ke tas li li. Ces yeej tsis muaj qhov tias niam mus txiv mus niam los txiv mus tsis sib pom no mas ib txhia ntawm ib txhia neeg xwb, tab sis nyob ntawm yus txawj coj, ntawm yus txawj no ntsuas saib yus lub neej yuav ua cas na. Tab sis mas ib txhia neeg kuj nyiam ib leeg ua ib tos thiab, ib txhia los kuj nyiam kom poj niam ua tsaus ntuj yus ua sawv ntxov. Yus ua nruab hnub poj niam tsaus ntuj, kuv poj niam ces nyiam wb ua hauj lwm ces wb ua nruab hnub ib yam. Ces thaum mus mus lawm thaum los los lawm tab sis mas txog caij ua si ces ua si, peb tsuas ua 8 xuab moos xwb. Ho nej cov kwv tij neej tsa nyob sab Nplog teb los sab Nyab Laj teb los nej ua ces nej raws li kuv saib nej ua xwb na, nej mus ua teb tsis ntev thiab. Nej mus ib hnub ces nej los nej tsuas tau txiav taws los, tsuas tau los mus nqa dej los nej tau siv, ho peb ces hauv tsev ces peb yuav lub tsev twg lawm ces hauv yeej muaj dej muaj hluav taws xob muaj ub muaj no txhij txhua li os, peb tsuas los them, xam lawm xwb peb yuav tsev ces peb them lub tsev thiab them nqi no ces peb ua hauj lwm los them xwb ces peb nyob peb xa npais li, peb tsis tau mus npaj ub npaj no li na. Ces lub neej nyob teb chaws Amelikas no ces nyob ntawm nyias npaj tau nyias lub neej zoo li cas, nyias nyiam coj nyias li cas thiab nyias nyiam ua nyias li cas xwb na mas hais tsis tau hais tias Hmoob Amelikas yuav khwv txhua tus los yog yuav txom nyem txhua tus. Cov nquag kuj muaj nyiaj muaj txiaj, kuj tau noj tau haus, kuj muaj tsheb caij tsis tag, ho cov txom nyem kuj txom nyem thiab. Nyob ntawm tus nquag tus nkeeg ib yam li nej cov kwv tij neej tsa nyob sab Nplog teb, nyob tim ko los yog cov nquag kuj noj tsis tas, kuj muaj nyiaj muaj luav caij thiab, tab sis cov txom nyem kuj tsis muaj ib lub luav caij los kuj muaj thiab na. Mas nws nyob ntawm tus nquag tus nkeeg thiab ces hais tsis tau tias peb cov Hmoob Amelikas nyob qab choj los nej cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntuj qab qab tim ko yuav txom nyem, peb hais tsis tau li ntawd na. Nyob ntawm tus neeg nquag, tus nkeeg ces kuj nkeeg, tus nquag ces kuj nquag thiab, kuj tau noj tau haus, kuj tsis muaj qhov no nyuaj nyuaj thiab. Kuv tus kheej kiag xwb, kuv thiab kuv poj niam wb lub neej na, wb tuaj nyob teb chaws Amelikas no thaum xyoo ib ces xyoo ib txog xyoo no cuaj na mas wb caij tsheb qub xwb, wb yuav tsheb cov tsheb mus xoom mus xam caij xwb, tab sis mas los txog no xyoo 2000, los txog no xyoo 2020 no ces wb yeej tsis caij ib luav mus xoom li na. Wb tuaj hauj lwm tau cuaj xyoos teb chaws no xwb ces wb yeej caij luav tib co luav mus neej los yog brand new xwb, nyob peb lus Amelikas ces brand new ho lus Thaib ces lus Thaib lus Nplog ces mus neej xwb na, tsis yog mus xoom, wb tsis tau caij mus xoom li os. Txij xyoo 2000 los na. Ces nyob ntawm tus neeg nyob ntawm yus nyiam saib yus lub neej yuav coj li cas. Yog yus xav tias yus no xav ua kev plees kev yig ua nkauj ua nraug tsis xav ua lub neej ces yus kuj txom nyem thiab, yus kuj tsis muab siab khwv thiab. Tab sis mas yog yus muab siab rau yus lub neej tias nyob teb chaws Amelikas lawm yog yus ntshai txom nyem na, ntshai txom nyem thiab ntshai tsam tej me tub me nyuam tsis tau noj tsis tau haus no ces yus khwv khwv ces yus tsis yog neeg no nyob dawb ces yus nyob tsis tau dawb, yus xav ua hauj lwm tas li yus kuj muaj noj muaj haus thiab. Yus kuj muaj tsheb caij thiab, tsheb caij los muaj, tsev nyob los muaj. Ho ntawm koog zoov ntawm no, ntawm cov teb no sab tod koog muaj ib lub tsev kuv nyiam kawg no tab tom muag no na. Tab tom tiv muag, lawv tseem muag no av dav kawg, lub tsev no av dav kawg tab sis lawv muag 500 tawm txhiab. Kuv tseem hais rau poj niam wb tias wb xyuas saib wb puas yuav na, yog lwm hnub yog yuav tsheej no kuv mam li thaij rau tso hauv no rau sawv daws tau saib ua si. Lub tsev lawv muag ntawm no mas av dav nyob ntawm koog hav zoov kiag no xwb. Ntawm no mas ntoo txwj ntoo laus tab sis hauv ces do do tas zog tsev li tsev xwb na. Ces muaj ib lub tsev ntawm no lawv muag zoo nkauj thiab av dav yog 2.76, 2.76 acre na. Ces av dav thiab lub tsev zoo tsawv thiab. Ces wb nyiam tsawv tab sis mas cia saib wb yuav puas tsheej, yuav tsheej wb mam li thaij rau sawv daws saib. Ho wb cov me nyuam los loj tag thiab cov me nyuam ua leej kawm ntawv qib siab tas li ces wb tsis tshua nyuaj siab lawm ces wb xav yuav tej lub tsev kom loj thiab kom ib nyuag zoo nyob thiab ze cov niag teb no nws ces tau tawm roob tuaj ua si. Ces nim no ces kuj laus thiab kuj tsis mus ncaws npas tsis mus ntaus npas tsis mus ua dog ua dig lawm ces kuj laj laj nyob tsev kuj tawm tuaj ua teb zaub ua si. Ho lub tsheb ntawm no lub kuv yuav los kuv poj niam na. Xyoo 2011 wb twb yuav tau 9 xyoos no lawm twb them tag ntev lawm, lub no kuv yuav rau kuv poj niam ua khoom plig rau kuv poj niam. Lub no yog 30 tawm phav lub no tsis kim thiab. Tus tsheb brand new xwb, kuv twb yuav tau ob lub tsheb rau poj niam lawm, lub no lub thib ob, kuv poj niam twb tej lub qub twb muab muag lawm, lub no lub thib ob. Ces ua li hais nyob lub ntuj twg los yog yus nquag ces yeej tsis txom nyem thiab yeej no khwv tau noj tau haus. Ho yog nyob sab Amelikas no sab teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj los yog yus tsis nquag ces yus yeej ib nyuag txom nyem zog lwm leej lwm tus no na, hais ncaj qha li ntawd na. Tsis tas yuav ntse li peb teb chaws Amelikas no. Yog yus nquag xwb ces cov laus li kuv no kuv twb muaj, tab tom yuav muaj 49 xyoos no lub 10 hli ntuj vas thib 19 los no na. Tseem yuav muaj 49 xyoos xwb ces yeej laus rau kuv, kuv yeej laus na, kuv yeej ze 50 xyoo los yeej laus lawm tam sim no tseem ok thiab, tseem nyob tau thiab tsis tau tuag thiab, tseem nyob tau hnub puav xyoo puav thiab. Tam sim no thaij tso ua si xwb, kuv tsis yog thaij, tsis yog ib tug YouTuber yuav thaij yuav nyiaj li lwm leej lwm tus na. Peb yog Hmoob Amelikas no mas cov laus peb thaij nyob, loj nyob peb thaij ua si xwb. Hauj lwm los peb yeej muaj ua, peb yeej tsis txom nyem no na, hais ncaj qha na. Hais ncaj qha tias nyiaj tom npeej los peb muaj, peb muaj nyiaj thaj no qha peb muaj nyiaj npaj rau peb tej me tub me nyuam tag, peb txhawb lawv kawm ntaub kawm ntawv tag lawm. Ces nim no lawv ua hauj lwm rau lawv siv ces ob tug laus ua rau wb siv xwb ces peb cov Hmoob Amelikas ces lub neej zoo no xwb tiag. Thaum yus npaj rau yus tej me tub me nyuam kawm ntawv tag lawm ces lawv kawm ntawv tas lawv los ces lawv los khwv rau lawv. Ces yus ho tig khwv khaws nyiaj rau yus tseg rau yus tus kheej siv. Ces wb niam txiv wb ho tsis yog hom neeg mus nyiam nyiam mus laij ub ua no los yog nyiam mus Nplog teb ub no, ces wb khaws tau nyiaj heev hais ncaj qha na. Wb khaws tau nyiaj heev ces wb khaws nyiaj tso thaj nab qha nrog wb tau tej thaum wb laus yav laus zog no wb tau siv ua si tsis tshua khwv lawm. Tam sim no yeej hais ncaj qha tias poj niam wb tsis tshua khwv os, wb feem ntau yog nyob dawb ntau thiab ua hauj lwm los ces los nyob ua si ntau xwb na. Ces cov no yog cov dib liab kuv tus ntxhais cog, me nyuam Hmoob Amelikas xyaum cog dib na cov no. No ib tug ntxhais cog xwb ces lawv tsis paub cog, lawv lam tau lam cog ua rau kev zoo siab rau lawv, lawv cog ces wb tuaj ywg ua si. Ces hais no me ntsis lus no hais tias peb lub neej nyob teb chaws Amelikas no nws tsis yog lwm tus lub, kuv hais kuv lub xwb, hais lwm tus lub tsam txhaum rau qhov nyias muaj nyias lub neej, nyias coj nyias thiab nyias npaj li cas los nyias ntawm nyias muaj nyias tswv yim npaj. Kuv kuj hnov ntau tus kwv tij lawv tham tham txog lawv lub neej, tham txog lwm tus lub neej, tab sis kuv mas kuv tsis tshua tham txog lwm tus lub neej. Tham txog lwm tus lub neej ces txhaum ces yus tham yus lub xwb. Hais ncaj qha tias khwv ces tau noj, yog nkeeg ces tsis tau noj thiab txom nyem no xwb mas. Nco ntsoov tias peb cov Hmoob tsis hais nyob sab ntuj twg, yog tias leej twg khwv zog leej twg yeej muaj tswv yim khwv noj khwv haus thiab tsis tub nkeeg ces tus ntawd yeej no ib nyuag ua neej xws luag zog na. Hais ncaj qha ne. Ces tham me ntsis li no los rau sawv daws tau mloog, nyob teb chaws cov nyob Amelikas no los ho txhob thuam thiab, rau qhov nyias muaj nyias lub neej, nyias nyiam nyias. Kuv kuj hnov tus phooj ywg Charlie kuj tham tham, tus phooj ywg Saub Ntsuab los kuj tham tham thiab, nyias kuj muaj nyias ib lub tswv yim ua neej. Nyob teb chaws Amelikas no mas sawv daws nyob Amelikas ib yam, tab sis nyias muaj nyias tswv yim ua neej thiab, nyias muaj nyias tswv yim khaws nyiaj thiab mas ib tug thuam tsis tau ib tug thiab. Nej cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob sab Nplog sab Nyab Laj los sab Thaib teb los ib yam, nyias muaj nyias lub tswv yim, laj lim tswv yim, nyias muaj nyias kev npaj los rau nyias tsev neeg na. Yog tus muaj zoo tswv yim los kuj, nyias kuj ua nyias lub neej nyias no, nyias xav ua kom xav kom tau lub neej zoo cas los nyias kuj npaj nyias thiab. Tiam sis kuv rau ntawm kuv tus kheej thiab kuv poj niam wb ces wb muaj rau tus me nyuam wb kuj txhawb txhawb lawv kawm ntawv tag, hais lus Thaib ces kab tias li ปริญญาตรี no mas, ho lus Meskas ces bachelor na, wb cov me nyuam puav leej kawm ntawv tag bachelor tib si lawm. Muaj ob tug ua nais khu, ob tug mus qhia ntawv, ho ib tug mus ua hauj lwm rau tom hauv paus koom haum, lub hauv paus tsev kawm ntawv na, tsev kawm ntawv Meskas public school na. Ib tug mus, tus ntxhais hlob mus ua hauj lwm tom hauv paus loj lawm. Ces ib tug ces ua hauj lwm, nws ua hauj lwm dab tsi, yog lus Meskas no ces yog lus peb tsis paub, peb cov laus peb tsis paub li. Lawv cov hluas lawv cov hauj lwm ces lawv hais lus Meskas peb tsis tshua paub ces tus tub yau mus ua ntawd. Ho tus ntxhais ntxawm ces tseem yuav npaj siab nws kawm tag no ntawd thiab ces tseem npaj siab kawm ntawv tau thiab no ces nws tsis tau ua hauj lwm. Nws tsis hauj lwm no rau koom haum Hmoob American Partnership me ntsis xwb ces nws tsis kam ua, nws yog mus kawm ntawv tau no ces nws tsis kam ua lawm ces nws mus kawm ntawv rau lub 9 hli ntuj no no ces wb tias nws kawm los nws kawm, nws kawm tau ces nws kawm, nws tab sis mas cia saib nws mus kawm li cas thiab puas kawm tiav li cas. Tiam sis mas puav leej kawm tag, wb cov me nyuam puav leej kawm, puav leej txhawb txhawb kawm tag bachelor txhua tus ncaj qha na. Qhov no mas tsis yog khav rau nej os, tab sis mas kuv piav kuv lub neej xwb, piav lub neej tias nyob teb chaws Amelikas no saib yus nyiam txhawb yus tej me nyuam li cas, nyiam kom yus lub neej zoo li cas. No ces wb niam txiv, kuv poj niam tus no na, wb niam txiv laus dab dab tuag no xwb sis wb kuj txhawb txhawb cov me nyuam kawm ntawv tag khav lawm txhua tus thiab. Tham tham ua si li no. Ces nyob teb chaws Amelikas no ces lawv kawm ntawv tag lawm ces lawv ua hauj lwm lawv kuj tsis txom nyem, lawv kuj tau nyiaj siv thiab. Pib hauj lwm ib xyoos no thawj thawj xyoo xwb lawv twb tau ib leeg 40,000, 40 tawm txhiab thiab ces ok. Pib hauj lwm ces tau li no ces yeej lam ua thiab sis mas lawv xav kom lawv lub neej zoo tshaj ces lawv tau npaj qhov no ces qhov yus npaj no lawv kom lawv kawm ntawv tag xwb. Qhov no ib qho ntawm yus cov ua niam ua txiv. Ces tam sim no tshuav yus ob tug laus, wb ob tug laus ces wb npaj rau wb lub neej rau yav laus xwb. Npaj yus npaj nyiaj rau yus mus siv rau yav laus tom ntej no. Lwm tus neeg, lwm lub cuab lub yig na ces nyias muaj nyias txoj kev plan tseg, nyias muaj nyias txoj kev faj rau nyias lub neej, nyias muaj nyias txoj kev npaj tias yus yuav ua li cas rau yus tos laus thiab yus yuav npaj nyiaj npaum li cas thiaj li txaus yus siv rau yus lub caij yus laus. Ces nyob ntawm nyias lub neej nyias txawj teev tseg thiab yus muab lub hom phiaj li cas. Tiam sis kuv poj niam wb ces tam sim no wb khwv nyiaj rau wb xwb, me cov me nyuam los khwv rau lawv ces wb khwv rau wb xwb ces no khwv los cia xwb thiab kom yus tau siv rau yav laus thiab. Ho khwv tau siv me me, pab kas vas tej no, laus ces tsis siv ntau ntau thiab ces muab hais los yeej xej tau nyiaj ntau na yav laus no, yog lub sij hawm zoo nkaus kuv poj niam wb no rau tod ces yuav xej tau nyiaj lawm vim tias yus khaub ncaws los yus muaj txaus hnav lawm, tsheb los muaj txaus caij lawm, ho noj haus los yus tsis noj luaj twg lawm, ho cov me nyuam tsis nrog yus noj, yus ob niag laus noj xwb ces ua tej niag zaub txhwb dos tej niag no xwb noj tsis tas li thiab. Ua tej niag zaub no xwb noj tsis tag ces yeej tsis tau yuav li thiab. Cov tauj dub tej no xwb noj tsis tag li thiab. Ces yeej nyuam qhuav muab cov zaub txhwb thiab ub no noj tag txawm rov qab cog rau cov tshiab ces yeej noj tsis yeej li na, ncaj qha li ntawd na. Cog me me li no xwb sis noj tsis yeej, qhov wb ob tug laus noj xwb ces noj tsis yeej ces tsuas ua hauj lwm nqa nyiaj los cia rau thab nab qhas xwb, ho wb ces noj tej niag zaub cog ntawm qab tej niag teb Amelikas muab pub peb ua no xwb. Ces peb Hmoob Amelikas lub neej nyob teb chaws Amelikas no ces yog hais tias yus nyiam yooj yim li kuv na, nyiam yooj yim li kuv thiab kuv poj niam wb ces nws tsis nyuaj li, rau qhov tias yus cog yus zaub noj, yus tua yus npua yus qaib los noj, ces nqaij los noj tsis tag, tej nyuag zaub no xwb los noj tsis tag ces xav noj nqaij nyuj los mus tua nyuj los noj, xav noj Noj npua los tua npua los noj, xav noj qaib los mus tua. Peb nyob teb chaws Amelikas no mas kam noj kev haus xwb ces cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob Amelikas no lawv yeej paub zoo tias peb lub neej zoo li cas. Kuv hais no ces tej zaum tej tug yuav xav tias cas yuav los hais tej yam tsis tsim nyog hais rau qhov khoom noj kam noj kev haus xwb sawv daws yeej muaj noj muaj haus ib yam thiaj los hais, tab sis mas kuv tsis hais kom sawv daws no, tsis hais los khav kom tau sawv daws, tab sis mas kuv hais tias lub neej nyob Nplog teb nws kuj muaj nws ib qho style coj, ib qho style noj khwv noj khwv haus. Peb lub neej nyob Amelikas no ib style khwv noj khwv haus, peb tsuas yog mus ua laj ua kam ces coj los them nuj nqis them nkauj nqe tsev lauj, yuav noj yuav haus lauj, yuav tsheb caij lauj, yog nyiaj txaus cia ces cia lauj no xwb. Peb tsis yog tias kuv yuav hais lus es yuav khav theeb los yog yuav no hais kom nej cov Hmoob Amelikas chim, tab sis mas nyias muaj nyias lub neej, nyias coj nyias na. Koj coj ib yam kuv coj ib yam, mas nyias coj nyias muaj nyias ib qho tswv yim tseg nyiaj los nyias muaj nyias ib qho tswv yim ua neej los tej zaum koj xav tias no koj tsis khe rau koj cov me nyuam, koj muab lawv them nuj nqis nrog koj, koj tsis khe no ces lawv kuj kawm ntawv tsis tas. Yog koj xav tias koj los phiaj tias koj kom koj cov me nyuam xav kom koj cov me nyuam kawm ntawv kom tag no ces txhawb lawv xwb no xwb mas ces nyias muaj nyias lub neej. Kuv tsis yog tias thuam nej, kuv tsis yog tias hais nej tsis zoo, tab sis mas kuv hais kuv lub neej xwb, kuv tsuas hais support kuv lub neej xwb ces yog tias leej twg hnov ncaj no ces kuv tsis hais nej, kuv hais kuv lub neej xwb. Kuv hais kuv lub neej tias nyob teb chaws Amelikas no kuv coj li cas, kuv nyiam ua li cas thiab kuv plan no kuv npaj rau kuv family li cas na. Yog li kuv npaj tias yog li cas kuv tsev neeg thiaj li cov me nyuam thiaj kawm ntawv tiav, yog ua cas kuv lub neej thiaj tsis txom nyem, yog ua cas kuv lub neej thiaj muaj noj muaj haus, yog ua cas kuv lub neej thiaj li tsis nyob qab choj li luag tej pheej hais na. Ces ib tug neeg no nyias muaj nyias lub tswv yim ua neej, nyias muaj nyias lub tswv yim. Tej tug neeg mas tuaj, tej tug neeg mas kuj tuaj ntev teb chaws no, ua peb caug no ntej lawm, kaum tawm xyoo peb tuaj txog los kuj nyob lawv li ntawd. Lawv cov me nyuam kuj tsis muaj tus kawm ntawv tiav li thiab. Ho wb ob niam txiv wb tuaj puag tom qab no wb kuj txhawb txhawb cov me nyuam kuj kawm ntawv tiav tag thiab no ces nyob ntawm nyias muaj nyias lub tswv yim ua neej, nyias muaj nyias lub txoj kev ntshaw no yom. Ib tug neeg muaj ib txoj kev ntshaw muaj ib yam ces kuv yuav hais tsis tau tias koj tsis zoo, koj hais tsis tau kuv tsis zoo, tab sis mas nyob Amelikas ces yeej nyob Amelikas ib yam tab sis mas nyias muaj nyias lub tswv yim no ces yuav coj yus tsev neeg mus rau qhov chaw zoo li cas, mus rau lub neej zoo li cas. Ho cov kwv tij neej tsa nyob sab Nplog sab Nyab Laj los nyias muaj nyias ib lub tswv yim, nyias muaj nyias ib lub phom phiaj na. Ces peb yuav hais tsis tau tias lawv txom nyem, lawv yuav cem tsis tau tias peb nyob qab choj, vim rau qhov nyob qab choj no tsuas tus puav xwb Hmoob Amelikas na, nws tsis yog txhua tus na. Cov muaj muaj nyiaj los kuj muaj tsis txawj tag, ho cov txom txom nyem los kuj txom tsis txawj tag, ho cov neeg nyob rau nruab nrab los kuj muaj coob. Peb feem Hmoob, peb Hmoob feem coob nyob teb chaws Amelikas no mas feem coob mas cov nyob nruab nrab, nyob li Amelikas mas lawv hais middle class no yom. Feem coob mas yog nyob rau middle class no na peb cov Hmoob, feem ntau nyob teb chaws Amelikas no. Ho cov nyob rau cov muaj nyiaj heev lawm no ces tsawg, feem tsawg no yog ncaj qha na. Ho cov nyob qab choj los kuj muaj tus puav thiab kuj pom thiab, tab sis mas raws li kuv pom kuv cuab kwv tij na yom, kuv cuab kwv tij thiab kuv cov neeg ib yam yus paub na, tsis muaj cov neeg nyob qab choj yus tsis paub no, tsuas pom lawv thaij xwb, yus tsis paub tias cov nyob qab choj ntawd lawv lub neej lawv ho coj li cas thiab lawv ua li cas, tab sis mas kuv cuab kwv tij ces kuj ok, txhua tus kuj tsis muaj cov nyob qab choj thiab kuj tsis muaj cov txom txom nyem thiab, tab sis mas nyob ok, muaj noj muaj haus, kuj muaj vaj muaj tsev nrog luag tej nyob thiab kuj ok, kuj muaj tsheb caij nrog tej muaj laj muaj kam thiab, tab sis mas yog kom nyob qab choj kuj tsis muaj thiab kuv tsev neeg. Tab sis mas cov tej phooj ywg yus paub los lawv kuj feem ntau ces yeej muaj laj muaj kam ua cov ua dog ua dig, yog ntawd feem ntau hab nyaj hab ncaj qha tias cov thaum hluas ua laib no los mas yom, cov Hmoob yus pom tshua tsheej haj, thaum laus no los tsis tsheej haj ces thaum hluas ua laib no yeej hais ncaj qha. Tab sis kuv tsis hais tus twg lub npe, tsuas hais tias tus neeg twg yog nws txom nyem, Nws tsis muaj nyiaj nrog luag tej cia, tsis muaj nyiaj nrog luag tej, tsis muaj tsheb caij, ces thaum hluas yog ua laib tsis tsim txiaj na, hais ncaj qha na. Nej cov nyob teb chaws Nplog teb chaws Nyab Laj los ib yam, thaum hluas yog ua laib es mus ua tub sab tub nyiag tsis ua neeg zoo, npav mus nyiag luag tug, mus nyiag luag tej tsheb, npav mus no dawj luag tej tsheb los mus nyiag mus tub sab tub nyiag, ces thaum laus yeej lub neej yeej tsis zoo li, yeej caum tsis cuag luag li. Hais ncaj qha li no na, ces yog lub neej xav zoo ces ua zoo, coj zoo, xyaum qhov zoo xwb ces tsis muaj qhov yuav poob tsag li na, hais ncaj qha na. Yog yus tsis nyiam zoo tsis coj zoo ces yeej yuav tsum poob tsag xwb, yuav tsum no poob ua lub neej tsum poob qab xwb mas. Tiam sis mas qhov no mas kuv tsuas no piv txwv xwb os, kuv tsis yog tias cem leej twg los yog hais leej twg, tab sis mas tsuas piv txwv me ntsis li no xwb. Es kuv tsis xav hais tej no ntau ntau ces ib yam li cov kwv tij neej tsa nyob sab Nyab Laj los lawv kuj cem tias peb yog Hmoob Meskas nyob qab choj yom. Cov nyob Nplog teb los lawv kuj muaj ib co tias peb yog Hmoob Meskas nyob qab choj, tab sis mas qhov ntawd tsuas yog feem tsawg xwb na, twb tsis muaj 1 percent ntawm peb cov Hmoob na yog nyob qab choj ntawd. Ces nej cem peb los yeej cem tau, tab sis txhob cem tag tag, txhob cem luam. Nej txhob cem hais tias yog Hmoob Meskas nyob qab choj na, tab sis raws li peb cov no, peb tuaj neej nyob teb chaws Meskas no peb tsis muaj qhov txom nyem na, hais ncaj qha na. Peb muaj tsheb caij, peb qab vag tsib taug, tsheb no yam tsis muaj kiag twb kaum tawm lub xya yim lub na, yam tsis muaj na peb cov tsheb caij os. Mos taus peb tseem muaj, peb cov me tub me nyuam tseem caij mos taus, peb cov laus peb tsis caij mos taus, tab sis peb cov me tub me nyuam lawv caij mos taus, tej lub mos taus txog kaum tawm phav dos na. Mas kom nej txhob cem cem peb thiab. Tus twg hais nej, nej hais tus ntawd. Tus twg no coj tsis zoo nej hais los tus ntawd xwb, tus twg hais lus phem nej, nej hais tus ntawd xwb. Nej tsis txhob muab luam tag nrho rau peb cov Hmoob Meskas, ho nej cov Hmoob Nplog los Hmoob Nyab Laj los peb tsis txhob cem cem nej thiab, peb tsis txhob ua, peb tsis txhob los tau los hais lus rau nej, vim qhov nej thiab peb yog Hmoob neeg Hmoob tsav, peb yog ib tsob neeg Hmoob na. Peb nyob qhov twg peb zoo los peb xav kom peb cov neeg Hmoob zoo, xav kom nej zoo ib yam nrog peb thiab, tab sis mas cas pem ib leeg nyob lub teb chaws, ib leeg nyob ib sab ntuj lawm ces yuav zoo tsis tau ib yam. Tab sis mas kuv qhia rau nej paub tias peb cov Hmoob Meskas tsis yog cov nyob qab choj li nej xav na, cov no tus puav xwb na, cov zoo zoo mas cov ntawd cov ntau na. Es hais tej lo lus tsis zoo lawm los yog hais lus tsis haum nej siab los thov zam lub txim thiab. Thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab na, tsuas kuv tsuas ib tug neeg laus, nej tsuas xav tias ib tug neeg laus xwb hais lus tsis tseem ceeb no, tab sis mas kuv tsuas piav kuv lub neej thiab kuv tsuas qhia me me rau nej tias peb cov Hmoob Meskas tsis nyob qab choj txhua tus thiab tsis yog cov xuaj xuaj li nej xav thiab. Cov sawv daws pheej cem cem na, peb yeej ok thiab. Yog cov piv xam tias cov nyob li tim nej teb sab teb chaws Nplog ko na, los teb chaws Nyab Laj na, nej cem cem peb cov Hmoob Meskas mas tus twg cem nej, nej cem tus ntawd xwb mas peb tsis hais, nej cem tias peb Hmoob Meskas tag nrho, nej tias Hmoob Meskas txhua tus, nej cem tias Hmoob Meskas nyob qab choj thiab ces nws thaub laus los tom qab choj los thiab, nws thaub laus no tsis tseem ceeb los sab Nplog teb ko los ua dog dig, tab sis mas cov ntawd mas kuv tsis hais, cov ntawd mas nws muaj nws txoj kev ntshaw, nws ua li cas nws liab. Tab sis peb cov tsis los no, no ces nej hais ces zoo nkaus li peb Hmoob Meskas yuav rau peb thiab. Vim rau qhov hais tias peb cov no, peb cov nyiam ua lub neej kom zoo, peb nyiam ua lub neej kom me tub me nyuam caum peb tus no qauv peb tus hneev taw na. Ces peb tsis los Nplog teb na, peb los ua si thaj teb. Ces peb ua si thaj teb txaus peb los teb chaws Amelikas no xwb os, peb tsis los sab Nplog. Ho cov nyiam nyiam los sab Nplog ko mas yog nws muaj nws ib feem, nws muaj nws ib hom lawm thiab os. Ces kuv tus kheej thiab kuv poj niam wb mas wb los mus ces wb los pheej los mus ua si thaj teb ntau xwb na. Wb tsis los mus rau sab Nplog vim qhov sab Nplog tsis muaj chaw thoob thiauj ces los los tsis muaj qab hau dab tsi, yog tim los tim sab teb chaws Nplog ces tsuas los saib kwv tij neej tsa thiab los mus tham hluas nkauj xwb no ces kuv tsis yog hom ntawd, kuv tsis yog hom yuav los ua dog dig kom lub neej tawg na, kuv yog hom neeg yuav ua li cas tej me nyuam thiaj li mloog yus hais thiab yuav ua li cas tej no yus lub neej thiab yus tej poj niam thiaj lub neej thiaj tsis tawg xwb na, ces kuv yog hom neeg zoo ntawd. Ces peb cov Hmoob Meskas no nws muaj ntau hom neeg ces nej cem los txhob cem, cem luam thiab. Nej cem los yeej cem tau thiab, tab sis mas zoo li nej thaum nej cem luag no ces nej cem Hmoob Meskas no ces muaj ntsis raug peb thiab ces peb twb tsis ua los muab muab peb thiab no hais yog. Nej cov Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj tej tug tsis dag noj dag haus los nej ua, nej twb tsis tau ua los sawv daws pheej cem nej ces nej mob mob thiab no ces sawv daws kom sawv daws sib to taub es txhob sib sib ceg mus mej no thiab. Tej yam zoo ua los peb ua, tsis zoo ua los peb txhob ua thiab kom sawv daws ho nyob tau sib haum thiab. Peb ua peb lub neej, peb thaij peb lub neej nyob teb chaws Amelikas los rau nej saib kom nej paub tias o, kwv tij neej tsa Hmoob Amelikas lawv lub neej zoo li cas, lawv noj nyob li cas thiab lawv lub neej nyob teb chaws Amelikas nyob li cas. Ho nej ho thaij tuaj rau peb saib, ces peb yog paub tias o, peb tshuav cov kwv tij neej tsa nyob sab Nplog no lawv lub neej lawv kuj tseem nyob noj qab nyob zoo thiab lawv ua liaj ua teb li no kuj zoo ib yam li thaum ub peb niam peb txiv lawv ua thiab. No kom peb ho paub tias peb tsev neeg Hmoob no nyob li cas, nyob sab ntuj twg los kom peb sib pom hauv YouTube na. Kom peb sib pom, nej cov kwv tij neej tsa Hmoob Nplog cov movie cov YouTube ntshe peb tsis caum. Kuv ib tug yog tus saib heev tshaj plaws na vim qhov kuv tsis tau los txog sab teb chaws Nplog ko li. Kuv yug rau sab tim Nplog ko ntag, kuv yug rau xeev Xias Khuam ko ntag na. Kuv niam kuv txiv lawv nyob Noom Hej na, lawv ces lawv mam li txav zuj zus los rau Xias Khuam, lawv los mus rau Xias Khuam ces peb mam li los mus rau thaum xyoo 95 tawg rog peb mam li tuaj mus rau Thaib teb xwb na. Ces kuv tus kheej kuv twb tsis tau pom Nplog teb zoo li cas li na, kuv tus kheej kuv twb muaj 49 xyoo no lawm. Tab sis kuv tawg rog, kuv khiav teb khiav rog puag thaum xyoo 95 na ces kuv yug xyoo 71 xwb ces kuv twb tsis tau paub tias Nplog teb zoo cas na. Yug 71 ces 75 khiav teb chaws na ces kuv twb tsis paub tias Nplog teb zoo li cas na. Tsuas yog pom li npau suav los yog thaum nyuam yaus nco plaub xyoos no ces nej paub tias plaub xyoos no ces nco dab tsi tsis laib lub ntiaj teb no na. Tsuas yog pom zuj zus li npau suav nco li xwb na, plaub xyoos na. Ces kuv yeej pom Nplog teb tsis tau tseeb li ces lub teb chaws Nplog yeej nco thiab los yeej nco tsis heev vim qhov tias kuv tsis muaj qhov, kuv tus kheej tsis muaj qhov no nyob rau kuv lub zeem muag dhau los hais tias kuv kheev nyob los yog los pom li ntawd los na. Tsuas yug teb chaws Nplog xwb tsis tau pom Nplog teb tseeb ces twb khiav teb chaws lawm ces tsis tau pom Nplog teb tseeb ces kuv los sab tim ub los, los sab tim ko los kuv tsuas los sab Thaib teb los mus ua si Thaib teb coj poj niam los mus ua si Thaib teb me ntsis xwb ces rov qab los teb chaws no lawm, kuv tsis tau los Nplog teb ib zaug li. Tsis tau los ua phem rau nej cov Hmoob Nplog, tsis tau los ua saib tsis tau nej cov Hmoob Nplog, tsis tau tham nej cov ntxhais tim ko li kuv na. Nej cov ntxhais toj siab los kuv yeej tsis tham, ho nej cov hluas nkauj tim Nplog ko los kuv yeej tsis tau los tham, kuv tsuas yog los ua si txog sab Thaib teb ces rov qab los tsev xwb ces tsis tau los ua phem rau nej cov Hmoob Nplog na. Tsis yog tias yuav ntshai nej os, tab sis mas tsis yog tias yuav ntshai nej thiab no, tab sis mas yus yeej tsis tau